wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhallazina taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Usikum wa nafsi bitallahi faqad fazal muttaqun uzabijuka wa kahukala ma amarullahu ta'ala bihi min imsakin bil ma'ruf aw tasrin bisan. Ya Ken Dibinata bin Bapak Tony Purnawan saya nikahkan dan saya kawinkan Cicin Pania binti Bapak Rendi Kurniawan untuk Anda dengan memakai wali bapak kandungnya yang telah mewakilkan kepada diri saya dengan diberi mas kawin uang sebesar Rp500.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Cicin Pania binti Bapak Rendi Kurniawan salam dan sah untuk diri saya dengan memberi mas kawin tersebut dibayar tunai.